te fiafia e ofo alofa ma faatalofa i le maimoaga o lo ta atunuu o lo o faapena ona maimoa mai i so o se tafa e fia, e le gata i Samoa nei ae faapea foi i atunuu mamao o lo o taputapuai mai ai ia so o se Samoa ia o lo o faapena ona feagai ma tiute, feau ma galuega. Malo le soifua maua, malo foi le lagi e mama. Ae alo mai o se faaopoopoga foi lenei o tatou tala o mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala ua faasolo i luma o le Faamasinoga suesuega o le mataupu lea o lo o tuuaia ai ia se tasi o tama matua 53 tausaga o le soifua e suafa ia Pokati Tuu mai le afioaga o Fasitoo-uta lea e toalua i laua na fano pe na maliliu lea na faaaoga ai ia se laau malosi e faaoo ai le maliu. I taualumaga o lenei mataupu i luma o le Faamasinoga, o lo o teena e le Lia Pokati Tuu ia ona moliaga o le umia lea o se auupega matautia, o le fasioti tagata faamoemoeina, fasioti tagata paivalea, atoa ai ma le tele o moliaga e pei ona tuuaia ai ma molia ai e le Matagaluega o Leoleo. I se tasi o molimau E pei ona i ai lenei faalavelave o se toalua lea o se tasi o tama 40 tausaga lea na maliu mai le afioaga Nofoalii lea na taua ai e lea tinā o Pokati Tuu sa la mafuta peitai ane na pologa o ia i le tulaga o le malosi o le faaolima o Pokati lea na fai ai lana faaiuga e le mafai ona toe foi atu iā Pokati ma e le mafai foi ona toe tuufaatasia le la mafutaga. O i lea na valavala ai loa ma agai ai loa Pokati i lona aiga. Mulimuli ane ina ua maua e Pokati ua fai ia le aiga o le tinā lea sa la mafuta o le mafuaaga lea, na alu ane ai lava i le afioaga o Nofoalii i le pō ma ia faatino ai se soligatulafono o le fasioti lea e faaaogaina ai e le gata o se mea maai atoa ai ma se laau malosi lea na faaoo ai le maliu i le tama 40 tausaga le matua. Mulimuli ane, faimalaga atu malu o le Malo mo le aumaia o Pokati agai i le Ofisa o Leoleo ona o moliaga e pei ona molia ai le faaoo lea o le maliu i le tama 40 tausaga i le afioaga o Nofoalii. O i lea na tulai mai ai le faavelave lea na faaoo ai foi i le maliu agai i se tasi o malu o le Malo lea suafa ia Peniamina. O le faalavelave lea na tulai mai i le tausaga 2024, peitai ane o lea ua faasolo ia suesuega o mau a le itu a leoleo i luma o le Faamasinoga Maualuga i le vaiaso lenei. E lua vaiaso lea o le a fuafua e faapena ona suesueina ai lenei mataupu i luma o le Faamasinoga. E toa-10 molimau a leoleo o lea le a tutulai e tuuina atu a latou molimau tuufofoga i lenei mataupu. I nisi o tatou tala, e tai ono masina ma toe iloilo le Tulafono Faatonutonu a le Matagaluega o lo o pulea le tulaga ma vaaia le tulaga o tau o oloa. Ona ua maitauina le Matagaluega i lenei vaitau se tasi o faafitauli ua fese'itai lava le tau oloa aemaise lava le oloa tau taumafa ae le i aloaia ona tuuina atu ia se faaiuga mai le Matagaluega o Pisinisi Alamanuia ma Leipa lea o lo o vaaia lea pito laau. O se auiliiliga lenei o lenei tala. Ina le tatou Poloaiga Faatonutonu o Tau o Oloa, ia ma ua faatulaga ai foi ia tau o oloa. Ia o le aso 6 o Fepuari o le tausaga nei, ia lea na amata faamamaluina ai le tatou Poloaiga lea o Tau o Oloa. Ia ma e ono masina la le umi lea e faaaogaina ai le tatou Poloaiga, ia ona toe iloilo foi lea pe a maea le ono masina. Ia mo le silafia e le o oloa uma o aofia i le tatou Poloaiga Faatonutonu o Tau o Oloa. Ia pe ua na o oloa o lo o faaaogaina e tatou tagata i aso uma, ia e aofia ai ia oloa tuufata o le suka, masima, raisa, falaoa mata, susu suavai, eleni, pisupo, ia ma nisi foi o oloa tuuaisa e pei o vaemoa, mamoe, tapuvae puaa, tauau pipi ma le muli pipi. Ia o isi oloa e le o aofia i le tatou Poloaiga Faatonutonu o Tau o Oloa, ia ua tuu lava le maketi latou te fuafuaina tau o oloa. Ia peitai e le avea lea ma avanoa o le a faapea e saoloto ai le aufaipisinisi ia ma soona faamaualuluga ai tau o tatou oloa. Ia e mafai la e le Matagaluega ia ona faatinoina asiasiga ia ma suesuega, ia pe a faapea ua masalomia ia pe ripotia mai foi e le mamalu o le atunuu, ia ua faapea ua maualuluga tau o oloa ia e le o aofia i le Poloaiga Faatonutonu o Tau o Oloa. Ia o le fuafuaina foi o tau o oloa, ia o lo o fua mai lea i tau e auina mai i atunuu i fafo, i le faalotoifale i Samoa nei, a ia lea e taunuu ai ma maua ai tatou tau ia e taunuu i le uafu po o le landed cost, ia faatasi ai ma lafoga faaopoopo mo oloa ma auaunaga po o le VAGST, ia ma pasene faatulagaina mo faioloa po o markups, ia o pasene ia e maua ai ia tupe faasili a faioloa. Ia o nei tupe faa, nei pasene faatulagaina, ia ua aofia ai tupe faaalu pei o le eletise, ia ma tau o felauaiga. Ia o lo o manino lava i le tatou Tulafono o Faiga Faatauvaga o Fefaatauaiga ma le Puipuiga o Tagata e Faaaogaina Oloa ma Auaunaga 2016, e le tatau ona pule le faipisinisi i tau o ana oloa, ae tatau ona latou usitaia tau ia ua faatulaga atu i le tatou Poloaiga Faatonutonu o Tau o Oloa. Pei ona taua o isi oloa e le o aofia i le Poloaiga Faatonutonu o Tau o Oloa, ia ua tuu lava i le pisinisi ia po o le maketi, ia latou te fuafua lelei tau o oloa, ia e faaaoga ai la tatou pasene e faatulagaina po o markups, ia e fuafua lelei ai ia tau o oloa. Ia e faatinoina foi asiasiga a le Matagaluega, ia ma tapa faamaumauga o faatauga ia po o lisiti, ia ona siaki ai lea po o la e sao lelei ia tau la e faatauina ai a latou oloa. I nisi o tatou tala, ua i lima o le Matagaluega o Leoleo se tasi o soligatulafono lea ua sulufai atu ai ma avatu e faailoa atu e se tasi o aiga mai le afioaga Ululoloa lea o lo o maitauina ai ma molimauina i masini pueata i le fale o lea aiga i ina i le afioaga Ululoloa se alii talavou o lo o fefeluai i le vaega tonu o le fale o lea aiga o lo o taumafai e aveese ni mea totino po o se gaoi, ia po o le talepe fale foi. Ua faasalalauina i luga o upega tafailagi faaneionapo ia le ata lea e pei ona molimauina ai foliga o se alii talavou o lo o ia umia se tama'i agaese po o se naifi ma o lo o fefeluai solo i autafa o le fale e saili se vaega e ono ulufale ai. Ua tuualalo mai ma lapatai mai e le sea aiga i le afioaga o Ululoloa o lo o i i lava le siosiomaga o Ululoloa le alii talavou, ma ua logoina ai le mamalu tele o le atunuu e moomia se fesoasoani. O ai lava na te silafia le alii talavou, ia logo ane le Matagaluega o Leoleo mo le saogalemu. E faapena foi se tuualalo a le Matagaluega o Leoleo. O ai se isi e na te silafiaina se faamatalaga i lea alii, ia faailoa ane mo le fesoasoani lea i suesuega a le Matagaluega o Leoleo. Tasi lenei soligatulafono ua saoasaoa lenei vaitau, le tulai mai tupulaga talavou, o le faatino lea o gaoi po o le talepe fale, aveese mea totino e faafesuia'i ma tulaga o fualaau faasaina. O le tuualalo a le Matagaluega o Leoleo, aua ne i taumafai se tasi e taofia lea alii talavou, a ia vave ona faafesootai atu le Matagaluega o Leoleo mo le puipuiga ma le saogalemu o le mamalu o le atunuu lautele. I nisi o tatou tala mai le Matagaluega o Soifua Maloloina, e 21 le aofa'i o i latou na faamaonia le aafia lea i le tulaga o le faama'i o le fiva ponaivi lea o lo o i ai pea i totonu o lo tatou atunuu. Mai lea 21, e toaiva i latou sa mafai ona togafiti ma teetea i tua. O le tulaga fesuisuia'i o le tulaga o le tau lea o lo o aafia ai Samoa, o le mafuaaga lea o le le'i mafai lava ona faamautuina le alu ese o le faama'i o le fiva ponaivi mai totonu o lo tatou atunuu. O se finagalo lenei o le Afioga i le Sui Faatonu Sili o le Matagaluega, Tagaloa Robert Thompson, e tusa ma lenei mataupu. 101 le aofa'i o i latou sa faapea ona lipotia mai falemai uma i Upolu ma Savaii. Ia e iva lea sa lipotia mai ia na taofia ma toe tetea i tatou falemai tele i Motootua. Ia ae 21 ma tupu i latou, 21 latou sa mafai ona auina atu ia samples foi i le lab mo suesuega ma faamaonia ia tulaga faapea. Ia o lo o matauina foi lava pei o i lava i le itu lea le North West Upolu. Ia mai le talafatai o Apia lea e matauina le tele lava o tatou cases o lo o faapea ona lipotia mai ai. O fesuiaiga o le tau. Ia o le popolega lava lea e i ai i le tulaga i le foi nei, i le flu o le fanau iti ma tagata matutua. I le vave lea ona poia ma aafia mama i le limonia ma le bronchiolitis ma tulaga faapena. O lea foi sa ave ia tatou samples i Ausetalia e a foi nei, e test ai, ia, ma faamautu mai ai le tulaga o tatou samples ia na ave e test, ia, o lo o tele lava le influenza. Ma le tatou tala mulimuli, a o faitau vaiaso ona o tatou tuvae lea i le faamanatuina o le 64 tausaga o le Tutoatasi o le Malo o Samoa, le faatino ai ia faigamea i le tai po o tuuga fautasi, ua molimauina i luga o upega tafailagi tapenapenaga ma sauniuniga a le fautasi e tasi mai le motu tele i Salafai, le tolotolo o le Tamauli. O le tolotolo o le Tamauli e le tau fesiligia lea foi fautasi ma ana tapenapenaga e pei ona molimauina i le tele foi o tausaga e faatino ai faigamea i le tai e masani ona sola ma le tulaga muamua. Tasi lenei vaa o lo o ave i ai mafaufauga ma manatunatuga aemaise lava i Upolu ma Savaii. O le a mafai ona ia faafetoeia ia vaa mai le Malo Amerika Samoa le malaga mai mo le faamanatuina o le tutoatasi a le Malo Samoa. E na o le tasi lava le vaa mai le motu tele i Salafai, lea foi ua ave i ai le lagolago o le motu tele e fai ma sui o le motu tele i faagamea le tai lea o loma nei. O tupulaga talavou e pei ona molimauina aemaise o le malu o le pulega malu alii ma faipule o le afioaga o Salelologa le maopoopo ai tapenaga ma sauniuniga. Ia, e avatu ai foi ia faamanuiaga mai le tatou pokalame, ia, mo tapenaga i le gata o le fautasi o le totolo o Tamauli, ae faapea fautasi uma lea o le a foufou le tausinio i le 64 tausaga o faamanatuina o le Tutoatasi o Samoa. Taualuga tatou tala e pei ona e faafofoga mai ai o mea ona tutupu i Samoa nei, tatou feiloai i le aso a taeao mo se isi faaopoopoga. Soifua ma ia manuia.